Aja Somdal Baptist Church wui Centenary Jubilee khamayon hili rāzangda khaleiya nathum saikorali, kala church wui khu hiwui ramnao saikorali, arui ithumwui Centenary wui program hi haophok khavai khangarān kasā eina ngasoda nathum saikorali ringkaphā ningkashi chi ithumwui Avāva Varivara, Anaomayara Proho Jishu Khrista, kala Manglā Katharawui ming singda nathumli salam sāda hāngkaphatna. Ara philan hi khangkā khavai khangarān sāsa, seihā sāsa. Apuk apaka kasā Akhava Varivara, mik eina katheila makatheila, saikora hi nawui pāngli leida khaleina. Aja zimiksho, okathuinala makatheiya makashā Somdal khu hili, nana leikashi, nana lumashan khami, nana sokhami saikora phaningda, zingkum shākha kakashungwui vang eina, nali masot chikat khavai, nali ningkashi mi khavai, aruibing hili haophok khavai rānganingser haira. He Varivara, leikashi lukhamashanna pemting kahaiya sokhami makhavāta Proho, aruibing hi eina thuilaga, namingli ithumna khorumda, masot chikatki kaji sāki sāki saikorali, Manglā Kathara nana ngasomida thanmilu. Rāzang kahaiya mi kachivali, kala hiwui alungli otram ngathumikida, otram ngathuda khalei miphu kachivalila Manglā Katharana ngasomida, ningla yangla pangshapla ngarumsangmilu, kala nana sāngasak khangai ot saikora sāshap khavai ithumli lumashanda, nana yangmilu da saikora hi Proho Jishu Khristawui ming singda, arui Centenary haokaphokwui vang nali seihā sāda nawui sokhami chi kapona. Amen. Jubilee haophok khavai vang Centenary hiwui philan hi ina khangkā khamina. Ithum saikora hall li zangkhavai sāsa. Ara ithumwui ot hi haophok khavai, ajawui Centenary Jubilee hili ithumwui office bearer sāmi khavaiwui vang hi rimeikapta install sāmihaosa. Chieina ara ithumwui chairman sāmiki kaji Reverend Tamthing Revunao, Reverend Abing Khamrang, chieina recorder Reverend Yarngam Muivah, Miss Semi John Shimrang. Ina seihā sāga. Ithumli leikashi Varivara, aja Somdal Baptist Church wui Centenary Celebration hi miwuivang kajiwui vang eina, hili thanmi khavai, yangmi khavai kapangsang kahaiya athum saikorali, nana khamayā kala khangarān chiwui alung chili ithum saikorana mayāda athumna phungmi khavai rānkahai hili ara ot hi singkaphok khavai athumwui pāngli horsangmida leilei. Manglā Kathara nana athum saikorali ngasomida kala ngachonmida, athumna sākhangayi ot hi sāshap khavai Varivara nana somilu. Kala kasā saikora namingli tekmatei khavai ngasāserranu da saikora hi ithumli huikhamiya nanaomayara Proho Jishu Khristawui ming singda nali sokhami hi kapona. Amen. Somdal Baptist Church wui Pastor, aja rāda khaleiya speaker bing, chili langmeida church wui kathānabing, kashurabing, kala kazip hili seihā sārumrada rākahaiya shivu shivā saikorali Khristawui mingli salam sāluishitdalei. Varivarana somiranu, laa hi choir na thānda sāsa. Theme song, Okathui Kuimareida Jishuwui vang sāra. Ajawui kazip hili main sālāk eina, we have our guests, our beloved friends from American Baptist Churches, USA. Our main speaker here is Reverend Dr. A. Roy Medley. He American Baptist Churches, USA wui General Secretary na. Thank you. We welcome you. Kakhanevana Dr. Raleigh Holcombe Walker is the Executive Minister of American Baptist Churches, Dakota. Ana chiwuine, ali anala ithumli message khuirāmire. Chieina kakathumvana Atula Longkumer Khamrang. A hi Leonel Theological College wui lecturer akhane. Arui Reverend Yangmaso Khariwo, Executive Secretary, Tangkhul Baptist Churches Association, ana ithumli greeting kala inauguration, dedication ana khuikāmire akhamang thor. Ithumli exhortation kashashu eina miki kaji ararbing khalei dalei, mibing china khanganingkāmiranu. Reverend Shangkahao Longva, retired pastor, Shirarakhong Baptist Church. Reverend Yangmi Saiza, pastor, Seikhor Baptist Church, but he is from Phungyo Baptist Church. Mr. H. S. James nala ithumli kashu khuirāmire. S. R. Tuishimla. Yes, yes, yes. A hi iramwui yollana. Rāmiser kahaiwui vang ringkaphā tarākha phongshokdalei. Arui ithumwui program wui athishurda saikorana nganingkālaga ithum mass prayer khuire. Vareli masotmise, zingkum shākha kakāwui phanit katheiwui vang, khuirākhamiwui vang, kala ali masot khami eina ngasoda ajawui eina thuilaga meeting hi makupranglakha eina tangda sākazatla maleikhavai, kala kakhanang kachotla mashokkhavai, ithum seihā sārumlaga ringphālāk eina ngachangmikhavai, Varivarawui sokhami kachungkha samphanglaga ungshapkhavai, Varivarali ithum khorumrumse. Seihā sāse. Lukhamashan leikashina pemting kahaiya Varivara, nana ithum saikorali ngarān kaphokwui eina haophoklaga aja rāshungda ngasokhami phaningla khuimanei. Arui narao khangasana rāda khalei ithum katongana nawui mingli akhon akha eina vaokahai hi, nawui Naomayara Jishu Khristawui mangā eina khuisangmilāklu. Kala athei mathei ngasakmilu da saikorawui vang Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Kum shākhawui mamangli yaronnao akhana athei thā lingsangda aja atheila tarākha matheihaira. Ithumwui akachanga Wasin chiya awui mingli tekmatei khangasak, kala awui wungram haksang khangasak hi ithumwui Wasinna. Yaronna china chi sāi, awui ming R. S. Reichumhao Maranao hoi. Somdal Baptist Church na nitrei sākashap hi Jishu Khristana lamhāngli mi thing phangāli naoshinao akhawui khamui phangā khai khani khuilaga mikazā thāpapama. Ivānaobing, izar ngarābing, nathumli kaho hiya, shongran hi shāngkhai haowa, rālaga rāyangkhuilu kaji maninglākmako. Shongran hi khangazannanei. Marānaona sākaka church nei. Rāmilu. Seihā rāsāngachonlu. Ringkaphāla rāringphāngarumlu da nathumli kaholāka. Nathumna mathānda tup rāmida, nathumwui seihā sākhami, nathumwui cooperation manga eina nitrei hi ringphā phalungra da phaningda lei. Varivarana ithum saikorali nitrei hili somida, ithum khamasā eina mahanungla, manglāwui zatromnao avāva chi khuiunglaga, ithumwui shimkhurlila ungpheiza ngarumda, ringkaphā masot mi kachapa ngasāranu. Kala ithum saikorali Varewui sokhami chi heirormiranu. Amen. Ara ithumna Centenary Choir wui eina masot laa nganāsei. A Brief Note on Centenary kaji hi Tangkhul tui eina Reverend R.V. Mashangthei Pastor na rāhāngmira. Shepshi tui eina Mr. M. Tuiza, Retired Commissioner na. Anina maron maron rākhuikāmiranu. Rākaziphaida khaleiya Khristawui mingli, ivānao ichiru sāda khalei khararnao son saikorali, arui A Brief Note on Centenary, chi Centenary maramli kashu tui hāngmilu da ila atam khamiwui vang ningshilāka, chieina aruina chi kashu eina hāngtāka. Zingkum 100 thuihaira, Shongran Shomdarwui awo ayibingwui thotli Christian masāranglakha, kameo, chipi, hikathāli shitsangda khorumda okthuisai. Phasārin shongla kala manglārinlila aja eina ngateihāng eina leisai. Aja ithumna Christian bingna shitsangda khorumda khalei khamashunga kala kharinga Varivarali matheisāmana. Kha Reverend William Pettigrew na Varewui huikhami paokaphā chi Tangkhul ngaleili khuirākhamiwui manga eina Christian chi Vareshi kasā eina ngateihāng kahaiya kathara mirin hi samkaphangna. Shongranna Christian masāranglakha, kameobingli shitsangda khorum kasā kameobing chiya luiwui kameo, shimwui kameo, kong ngayiwui kameo, khangachee kameo pamna da hikathā hili shitsangda khangacheena kameobingli phuphayāda, suihaida, khorumda okthuisaiya. Shongranwui kharing kharak thotrin chān yanglaga, Christian masāranglakha ringphā liyālāk eina okthuisaiya kaji hila praman sāda chiwui shākhi sālala phanit phanao, khamayon hina shākhi sā samphanga. Shangranna mayon kasā khamatataiya phanit chiya luita, chiya luiru, risit, chiya mangkhap, chimphu, thisham, longru, yarru, kashak, hikathāthā phanitbing hi mayonda leisai. Aruila ithumna mayon khangaiya phanit chi Shangranna mayon mapamda leidalei. Tharmarin shongla kameobingli shitkasang athishurda shar pahor kasā hi thar mathenglāk eina, mathinglāk eina mayonsai. Masākhamangpaimana. Ramnaowui ot kasāli khikha khikha sālala kameobingli phuphayālaga, suihailaga, kasā akhava ameowali mingchailaga saklāk eina, thar mathenglāk eina okthuisai. Hithāda sāda khuli, ramli, kashi kaphā kashok kachivali shar pahor sālaga khorumai kala ot sāsai. Shongranwui yarui rin hila matailāk eina semkāda okthuisai kaji hila mashungada shitsanga. Khu or ram hiwui alungli tangtang khailaga ot kasā kala otshot kachivali ngaziplāk eina okthuirumda leisai. Tangtangwui mayalla, nguyangla long, shanao long, shim ngavālaga, kala tangtangwui meisum kapamla ngavālaga, longshim kala meisum pamli kashi kaphā, kashashok, chānsam sālaga, theingarum, shāngarumlaga, okthuingarumda leisai. Shongranwui khupan rampan hila ngaziplāk eina kala makanglāk eina okthuisaiya. Ram hiwui awungana akhava sālaga shangshangwui eina hangva kapangsanglaga hangushim court hi singda leisai. Khuwui or ayarwui kashashok kala kashi kaphā saikora shiyan chikan hangvabingna awungali ngasoda phungmida leisai. Shongran hi khararchanwui athishurda pinglāk kahaiya kala panglāk kahaiya khu akha sāda okthuisai. Chiya Shongranna iramna Khaorui, Shakolmang area li pan kasā khu kateoteobingli yuikashi yangkashi kahak khubingna raitāki kaji kala sāphaphāki kajili yangmi kala ngākmiya da hānga. Chiwui ningkashi kala khayākashi sāman sāda kung kachida lupā einala kala ot einala chikatda miya da hānga. Tangkhul Long, Kasom Longli miphu akha sāda zangsai. Varewui khangarān athishurda Reverend William Pettigrew na Tangkhul wung ngaleili Varewui paokaphā chi hāshokda Christian sāphok haoda chiwui ngachaili R.S. Reichumhao Christian sāhaowa kala 1909 li ruhik haowa. Chiwui thili ana Jorhat kala Shillong li lairik tamda leilakha okathuiwui rairai khare rāshok haoda France ngaleili Manipur wui Labour Corps li thanvākhavai government na hohaoda chili 1917, 1918 li vālaga 1919 li hanunglaga Ukhrul Mission School li headmaster sāda ungpamai. R.S. Reichumhaona Ukhrul Mission School li ojā sāmamānda Shongranli kaja Shomdalli Varewui paokaphā chi hāshoklaga Shongranwui ngachaili Christian sākhangai leihaoda ana Ukhrul Mission School chihohailaga 1921 li Shongranli church haophok khavai ngarāna atam chili Vareshi shokhaoda 1922 li Phacham Reichumhao Memorial Hall sāhaida khalei chili apam chili church shim sākaphoka. Chieina church shim kasā kakup ngashuda 1923 7th May li matakhak eina Makhokchingli revival meeting li vākazangbingna hanunglaga meeting kasā tharan, Manglā Katharawui pangshap heirormida tekhamataiya zimiksho kala atam ngasāhaowa. 1923 May 7 thili Manglā Katharawui pangshap samkaphang eina ngasoda kachikathā shanaobing kala mayarnaobingli Manglā Katharawui pangshap sangmida, ithumwui Bible 1 Corinthians chapter 12 li kapikahai mangshong, vision, kazāt raikhami, pangshap, tuiyur, khamatui, khamaran, mikumona masākharar, matakhak kahai, seihā kasāwui pangshap chi kachungkha shokngasaka, chi ithumwui Acts chapter 2 verse 17, 21, 1 Corinthians chapter 12 verse 10, 11 chi tākam eina kha hili church li rāshokhaowa. Thāda sāda Manglā Katharawui pangshap samkaphang mangā eina Varewui paokaphā chi maron maron eina shongranlui Christian bingna kha khali hāshoklaga khangatei khabinglila Christian shokmamānhaowa. Atam chitharan Vareshi sākahaibingli mavareshibingna yuishi yangshida awunga kala hangvabingna thānlaga rekrek khareka, kala ngareng kahaila shoka, khawui eina kashamshok kahai leikapai, chikathā kachot kachāng kashok tharan Somdal Church na vālaga shim sākami, luisom, luishao, kala makahatli khangachonla vāngachona. Matailāk kahaiya akhava, Varewui paokaphā hāshok khavai evangelist kapangsanga, Christian shokkahai kha khali pastor la chihovai, langmeida school ojāla chihovāda Varewui otram ngathumi. Varewui huikhamiwui paokaphā hi Tangkhul ngalei mangli maningla Mao, Somra, Meitei, Maram hikathā apamlila khangateilila paokaphā hi hāshok khavai ngachonmi. Chili langmeida phasārinlila kala manglārin shongla reisang khavai kala them khavaiwui vang Christian school lingkalaga khalem eina free education lairik rātam ngasaka. Christian school hili rākatamnaobingna kachichā ramli unglaga Varewui paokaphā chi hāshoklaga Christian shokkhangasakla leikapa. Aja rāshungda Somdal Baptist Church na Somrali, Meiteili, kala khangateili, khangatei yurli, kala chatli pastor evangelist bingli ngachonmida lei. Thāda sāda ajakum 2009 February 6 to 9 li centenary khamayon hi Varena Somdal Baptist Church li hokhuilaga zingkum 100 kakāwui alungli Varewui leikashi, lukhamashan, sokhami, ana mayonkhami, nganaokhami, kankhami saikora hi phaningungda, masotmida, kala ningkashi mida, pangshap sāshapa Vareli khorumda, masot chigar phungra da aja centenary hi mayonki kajina. Ara centenary hi kuphailaga Somdal Baptist Church na khi sāvāra khala da ngashanvālaga, ajawui centenary tuikui sāda khalei vāda athei mathei khavai nathumli kapangkakhuina kaji hi ithumwui ningrin sāra. Kaja Somdal Baptist Church li kapangkakhui hi ithumli athei mathei khavai, kala athei mathei kahai chi mashimān khavaiwui vang ithumli hokakhuina. Thuikahai zingkum 100wui alungli Varena sāmi kahai saikora phaningung chingsāda arui saikorali ina kapona. Shulak kahaiya thāda note sāphalungki kaja khamataiya, ina maram khani kathum mention sāngaiya. Ya, R.S. Chomhao hi 1896 li pharai, zingkum hili Reverend William Pettigrew Ukhrulli ungzang. Rechumhaona 1909 li rahika chiwui eina aja ithum centenary celebration hi February 6 to 9 hili mayonda leili. Leichumhaona atam kashok otram khangatha chili ana manglā yuikakhui hi 1300 ana Christian sāngasaka. Mathakkak kahai revival movement hi 7th May 1923 li Somdalli haophoka, kala kha kachungkhali Christian wui movement hi, revival movement hi haophokngasaka. 1909 to 2009 hiwui alungli atamli Somdal Baptist Church mi tharāmangna pastor sāya, kala hi iramnaomangna. Somdalli Christian denomination khangatei maleimana, Baptist mangna. Leichumhao Memorial High School, the Christian school hikathā hi Baptist school hi kharewui eina aja rāshungda church na phungmida leili. Somdal hi khararchan athishurda pālaga hili 1480 li hili rāpānkaphok. Somdal Village Baptist Church wui eina khamataiya kathāna kathum shoka. R.S. Leichumhao Western Tangkhul ramli rimeikapta Christian sāi, ana Vareli ningyāng wuklung manglā tongda chikatlaga otram ngathui, a hi amingda zatlāka. R.S. Suisa hi Manipur Legislative Assembly wui member akha ngasāsai, kala India wui Member of Parliament, MP la sāsai. Aja ithumwui leikashi thuingaleng Muivah hi Naga yurwui kathāna akha sādalei. Chi ithumna centenary mayonda khalei maramli phaningkhavai shulāk eina yaruili shākhi khamina, nathumna chingri nganākhamang ningshilākra. Before 100 years, the Somdal village worshipped the evil spirit with fears. The physical life and the spiritual life were quite different from this day. They did not know the true God to whom we believe today. They did not know who is God of all gods, the Lord of lords. When Reverend William Pettigrew came to Ukhrul, he brought the good news. Some Tangkhul embraced Christianity and have a change and new life. Somdal, before the coming of Christianity, used to worship the gods of the house, family, field, rivers, mountains, and it was full of superstitions and fears. Somdal village has produced three prominent leaders. One is R.S. Leichumhao, second is R.S. Suisa. He was elected members of Legislative Assembly, MLA, Government of Manipur, and he was Member of Parliament, Government of India. The third is Thuingaleng Muivah, Naga National. May love be with you all in Jesus. Amen. Arui meeting hiwui thili khamataiya program akha singkakhavai sāra. Aja rāshungda shongranna meila kasharwui otsin singkada khalei hi, aja centenary hilila ithum singkakhavai sāra. Meila kasharwui kakhalat. Somdal khawui mibing, Vareshi sākahai tharan, R.S. Leichumhaona thānda shimkhur kachivana meila kashar hi tamchitheiya. Hiwui kakhalatna, khareli, Jishu hi okathuiwui kahorna. Chieina ara ithumla kahorwui nao ngasāhaira. Kakhaneli, kharinga Varewui naongarā ngasāhaira. Kakathumali, tangkhamangli kahorna yuihaira. Chiwui vang eina ithumla khayuiya mibing ngasāhaira. Khanaowali ringkaphā khamathāna miyur ngasāhaira kachina. Rāda khaleiya pastor bing katonga khanganingkāmi kila? Aja delegate na da rākahai mibing katonga nganingyangsila? Iramwui yollāna da khaunga kala yollāwui shimkhurbingla khanganingkāmi kila? Ara ithum ngachang khavai sāusa. Chieina katongana nganingkālaga choir na thānmida hymn number 1 chi sārumsa. Lukhamashan, kala Avāva Varivarāwui leikashi, kala Manglā Katharawui ngachonkhami, kala homkhami chi ithum saikorawui tungli leimichingranu. Amen.